Kerense ngima egendete gusegeta ogokeani gwa gwichisegi chegenga niga selit kolia rero lyogochengera abaleno bolema asegetigie kerenyo imeye bunge ya North Mugrango county ya Nyamira niga bangina besokia nakoraga okonengetwa nechisegi ase abangina bakoragwa na Frontina Ngare nige kerekyo basabire abaraya basobati gosikwa unagotumanya umurikito Steven Nyariki Embunde. Kerense ari gucengera ritko ryabari abamenyete na oborema nabage kerense gendrete ko baki gucengera matuko 15 nomo yo kurwania chisegi chegenka igati yabangina bakoragwa no mutenuni honkaf musubati Frontina Ngare akora hetaro imeyo mochibwe kerenyo eriyo gosemia abantu igoro yobuya bwogotatwara chisegi chegenka abaremafu n'abamo babo balia gender based violence bali bakurwani wanka bachaire babisire bitkolia lero twaicha ko baorokia nga nchera ende yonsteyo mokuangwa barobu mwanya bantu na barobu mukonyara bale kokora kende yonse na bali bande bonsi pibakubaligereria sobobe ase ofisi yo mongi na cherusha mumanyi ntogoro na tebanga nabaimokerie getambokero balia bagochikochaya baremafu na imokerie getambokero balia bakurwania abagaka babo inka na imokerie getambokero balia abangina bagoitu nyumba amona abagaka kupigania mambo ya ambayo yanadhulumu jinsia yote iwe ya kiume ama ya kike. Watu wamezoea kwamba jinsia ya kike ndio mostly huwa inadhulumiwa, lakini kwa ground pia mambo inakuwa tofauti. Na pia wanaume mkidhulumiwa na wamama, mkidhulumiwa pale kijijini, don't be afraid to come and report. Sisi tukakuja pamoja kwa sababu tuko na 16 days of gender based violence activism here in Nyamira, tukipinga ama tukisema kwamba si vizuri tuwe na gender based violence in our various homes, tuweze kuzungumza kwa uzuri na kwa upole ili tuweze kupunguza visa hivi vya dhuluma za kijinsia. Pia tuliweza kuangalia vyanzo vya kuwa na dhuluma za kijinsia. Batigire no wanyanyomba atari kumanyano aningi kegera lakini rero besokiria so bonge abarenga mona intuga igatwarorire gento kiri bakonyara neke bataikunya onona akira serikali itongambie mone senge nchoko bega litugeri na barubu bainyoru baiguna barubu na mwanya bantu bale bagukwana kerekyo nigo bagendere boyuko gikiria bokongo gochachi segi chegenga ichabere chigotungia abasubati asekeria bakweranga asebwango iga women representative we county ya Nyamira Mosikecherusha mumanyi asechingwana chiho yorenge mu MCO kare we ward ya Kisi Central Mosikekefa murefu oyo tumegeta mangananga cherusha thari kwebo ibuya asabangina baraga bokongo na kweranga nerebuye skebeku ase abasubati naande rwango iga ntwarora abangina bagokorerwa obochayo bonene amachaya manene wegere kiongozi kenene oyokuro kwa Cherusha na tebiwa ngaga gutara atabegeti chianga chiri chansoni ayonsio twachaiga ko yakumera gender based violence omongina omweshimiwa era no mokungu bwa monto era ngina abantu nero monyana Nyamira county amasikania manene mwanya gekonyarekana nga gwetera sare gender based ya chakire kumurwani kurwa saba sacho bonsi bibagotoka Nyamira county kirende balia batari kwenyara bebisete akibakari koru bagukwana kerekyo nigo boigo baendere gosingiranga baria bagwetera chisegi chenga nerebuya besokiteneni eri okwera maiso marore kwene kingango nyoro bare chinjera bakonyara ko bagokonywa ebintu ebingo korekana kere ngokorekana bire mono ase enyumba yo mubusi lakini rende toko batebisoka isiko serikali no ere neto bwate seti onyo mukungu osunyuntu orokarabu tebekene nkwagitu Steven Nyariki Embunde Ekerenyo North Mugrango county ya Nyamira.